Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün oktâbrniñ 27-si, cuma künü. İşğalcilerniñ zaptından azat etilgen İlmi Umerov ve Ahtem Çiygoz Kiyevge keldiler. Borispol paytaht ava limanında olarnı Ukraina prezidentiniñ qırımtatarlarnıñ işlerinden vekâletlisi Mustafa Cemilev, Meclis reisi Refat Çubarov, haber siyaseti naziriniñ muavini Emine Ceppar qarşıladılar. Em de Qırımdan kelgenler Ahtem Çiygoznıñ qadını Elmira Ablâlimova, İlmi Umerovnıñ qızı Ayşe ve adliyeci Nikolay Polozov. Bundan soñ kelgenler matbuat konferentsiyasını başladı. Anda UA TV çıqaruv taqımı bulundı. Bizim Ahtemnen vaziyetlerimiz başından biraz farqlıdır. Ahtem apishaneden azat etildi, menim ise Qırımdan çıqmağa izinim yoq edi. Qırımda yaşamağa ve küreşmege devam etken halqım arasında buluna edim. Ve menim kerçek müddetim tek başlanmaq kerek edi. İlk nevbette mahkeme toplaşuvlarına kelgen, bütün olğan adiselerde faal iştirak etken insanlarğa minnetdarım. Bunı azat etüv ile qıyaslamam. Azat etüv bu serbestliktir. Onıñ oğrunda küreştik. Tek ayrı şahıslarnıñ serbestligi içün degil, bu halqımnıñ, toprağımnıñ serbestligi, Vatanımnıñ, memleketimniñ. Böyle mahsus ameliyatnı ise başqaca adlap olamayım. Kâğıtlarda yazılğan kibi meni evge yollamaq kerekler. Meni ise balaklavalarnı taqqan belgisiz insanlar çıqara. Közlerinde bunı yapmağa iç istemegenleri körüne edi. Em men, em anda oturğan da bir kün çıqacağımızğa ümüt ete edik. Çünki bu adaletsizliktir. Qırımğa qaytmaq Qırımtatar Milliy Meclisiniñ tünevin azat etilgen yetekçileri İlmi Umerov ve Ahtem Çiygoz Rusiye tarafından işğal etilgen yarımadanıñ azat etilmesi oğrunda küreşmege devam edecekleri aqqında Ankarada bu afta bildirgen edi. Türkiyede Ukraina elçihanesi üzerinde qırımtatar bayrağı yelpirey. Mında Meclisniñ azat etilgen yetekçileri Ahtem Çiygoz ve İlmi Umerovnı qarşılaylar. Bizni Ankarağa ketireceklerini bilmey edik. Biz iç bir şey añlamay edik. Meni SİZOdan aldılar, İlmi beyni hastahaneden. Ve biz, Qırımda halqımızğa nisbeten ayırımlarnıñ kütleviy ve qaba olğanını nazarğa alıp, vaqialarnıñ ilerilmesi daa da beter olacağını tüşüne edik. Azat etüv arfesinde bile işğalci akimiyet basqını toqtatmay edi. Qırımtatar Meclisi yetekçilerinden Putinge mefa aqqında arizanı yazmağa ve Qırımnı Rusiyeniñ toprağı olaraq tanımağa talap ete ediler. Beceremediler. Na protyajeniyi trö vot etih vot. Bu soñki üç yıl içinde çeşit teklif alğan edim. Şu cümleden bu teklifler maña SİZOğa kele ve o qadar igrenç ve pis edi ki. Asıl da o vaqıt öz serbestligimni er şeyden üstün qoyıp, nasıldır bir muzakerelerniñ keçirilmesini iç te tüşünmey edim. Bir qaç afta evelsi maña Moskvadan eki vekâletli FSB hadimi kelgen edi. Maña Putinniñ adına mefa arizasını yazmağa teklif ettiler. Kesen-kes vazgeçtim. Qırımtatar yetekçileri qayd etkeni kibi, azat etüvleri ukrain akimiyeti ve halqara destegi, hususan Türkiyeniñ yardımınen mümkün oldı. Yaqın vaqıtta şahsen Recep Erdoğanğa minnetdarlığını bildirecek olalar. Была поддержка. Avropanıñ, em de hususan Türkiyeniñ destegi bar edi. Amma şunı aytmağa ister edim ki, mesele Çiygoz, Umerov şahıslarında degil. Mesele şunda ki, Qırımda yaşağan Ukraina vatandaşları olarnıñ artından turğan küçni is etti. Küreşte bu pek müim. Cuma künü, oktâbrniñ 27-sinde, İlmi Umerov ve Ahtem Çiygoz Kyivge kelecekler. Deyler ki, mıtlaqa Qırımğa qaytır ve Rusiye tarafından işğal etilgen yarımadanıñ azat etilmesi oğrunda küreşmege devam eterler. Alöna Klüsko, Oksana Oprışko, Ankaradan UA TV içün. Bizni añlamağa mecbur etermiz, Rusiye elçihanesi yanında on altıncı kere keçirilgen aktsiyanıñ şiarıdır. Aktsiyada Qırımda qırımtatarlarnıñ esir alınması ve ğayıp olmasını. taqiq etmege talap eteler. Bu sefer Rusiye elçihanesi yanında faallerniñ çıqışlarını surdo-terciman seslendire edi, çünki er vaqıt olğanı kibi miting binanıñ qapalı pencere ve qapuları ögünde keçti. Yarımada işğaliniñ üç yılı içinde 45 insan ğayıp oldı, olardan on doquzı azat etildi, on altısınıñ taqdiri belgisiz, yedi insan cansız alda tapıldı, ekisi apiste ve daa bir adam Özbekistanğa yollanıldı. Britaniyada qırımtatar yetekçileri İlmi Umerov ve Ahtem Çiygoznıñ azat etilmesine alğışlaylar. Bunıñ aqqında Avropa ve Amerika işleri boyunca nazir Ser Alan Dankannıñ beyanatında aytıla. Birleşken Qırallıq Rusiyeni Qırımda ve Rusiyede tutulğan ukrain siyasiy mabüslerini acele sürette azat etmege çağıra. Alan Dankan qayd etkeni kibi, Büyük Britaniya Qırımnı Ukraina qısmı olaraq tanıy, onıñ Rusiye tarafından işğali ise halqara uquqnıñ bozuluvıdır. Rusiye cenkeverleriniñ tank, gaubitsa ve Gradlarnı Lugansk vilâyetiniñ işğal etilgen Miusinsk yanında OBSYE uçucısı qayd etti. Eyyetniñ matbuat hızmeti bildirgeni kibi, tehnika keri qaytaruv yollağınıñ bozuluvı ile yerleştirilgen. Şu cümleden, on dört tane top atışı sisteması, on doquz tank, 22 gaubitsa qayd etildi. Bunıñ ile 100 dane arbiy zırh maşnası. Şu sırada oktâbrniñ 25-inde OBSYE nezaretçileri Lugansktan şimaliy yönelişke yük platformalarında alıp ketirilgen üç tanknı kördi. Minsk añlaşmaları boyunca ağır silâlandıruv çatışma yolağından çeşitine köre 50-140 kilometr uzaqlığında olmalı. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Ukraina meselelerinden mahsus temsilcisi Kurt Volkerni bugün Ukrainada bekleyler. Yaqında o tış işler naziri Pavel Klimkin ile Berlinde körüşken edi. Diplomatlar Ukrainanıñ Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Minsk añlaşmalarınıñ amelge keçirilmesine nasıl etip qol tuta bilmesi aqqında noqtaiy nazarını muzakere etti. Kiyevde Volker prezident Petro Poroşenko ve Yuqarı Rada reisi Andriy Parubiy ile körüşecek. Şusı meraqlı ki, Rusiye matbuat hızmetleri Rusiye prezidentiniñ yardımcısı Vladislav Surkovnıñ Volker ile telefon vastasınen laf etmege istegeni aqqında bildire. Qayd eteyik ki, bu Volkerniñ Ukrainağa dörtünci ziyaretidir. İyülde o ATO zonasında bir qaç kün bulunğan edi ve anda buzlatılğan zıddiyet degil, cenk olğanı aqqında bildirgen edi. Vladimir Putin özek küçlerini idare etüv talimleri devamında dört ballistik raketanı uçurdı. Bunı prezidentniñ matbuat kâtibi Dmitriy Peskov bildirdi. Topol qıtalarara raketası Arhangelsk vilâyeti Plesetsk kosmodromından uçurılğan edi, daa üçü deñizaltı atom gemisinden uçurıldı. Raketalar ögretüv nişanlarına yetti. Memleketniñ Mudafaa nazirliginde talimlerniñ muvafaqiyetli olğanı aqqında bildirdiler. Harkovda yüz bergen yol qazası qurbanlarınıñ sayısı arttı, hastahanede zarar körgenlerden daa biri 20 yaşında Diana Berçenko elâk oldı. Bunı Harkov şeer şurasınıñ matbuat hızmeti bildire, qıznıñ alı ağır edi. Hastahanelerde bu qazada zarar körgen daa beş insan qala. Hatırlatam, oktâbrniñ 18-inde Harkovda Lexus maşnası Volkswagenge çatıştı ve qaldırımğa uçtı. O vaqıt yol qazası neticesinde beş insannıñ elâk olğanı, daa altı adamnıñ yaralanğanı aqqında bildirilgen edi. Lexusnıñ dümeni başında 20 yaşında Yelena Zaytseva edi. Cinaiy iş açıldı, Zaytseva on yılğa apiske tüşe bile. Oktâbrniñ 20-sinde mahkeme onı pey bermek imkâniyeti olmadan eki aylıq apiske aldı. Ukrainalı Andrey Vinokurov Berlinde velotrek boyunca Avropa çempionatınıñ soñki künü Keirin çeşitinde tunç medalni qazandı. Böyleliknen sportçu sprintte olğan nasipsizligi içün revanş aldı. O vaqıt dörtünci kelgen edi. Vinokurovnıñ tunç medali ukrain taqımınıñ yarışta qazanğan dörtünci mukâfatı oldı. Bundan evel üçünci yerni Keirinde Lugansk sakini Lübov Basova qazanğan edi, Tatyana Klimçenkonıñ. Esabatında ise skretç boyunca kümüş bar. Erkekler arasında tunç ğalibi Roman Gladış oldı. Böyleliknen Berlinden ukrainler bir kümüş ve üç tunç medalni ketire. Neticede, Avropa çempionatı Ukraina taqımı içün elde etilgen medaller boyunca tarihta eñ eyi yarış oldı. Evelki çempionatta üç medal edi, altın, kümüş ve tunç. Ürmetli seyirciler, bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!